Kulumbai ka taute busno tini angnor me Dipok entertainment YouTube channel taute buksong tini non thani laikhen na kumani korok saklan ni phaika taute busong Tripura ni kok na tuinu sangai tini tei kunu baire ni kok salia taute buksong baire ni kok to ulorogo sapi nai norok comments sadi tamun aikuna musung tamhai kubangma borok ano phone khai saklai ka Tripura ni ADC ni beparoi ADC government rok TIPRASA ROK tamo khai tongkha TIPRASA ni hamprai rok ria obahai rok no tuinu chercherei kok rok sokpaiman nok no kija sanai ke taute buksong Bubagra ditte kaisa kok tongo Bubagra tabuk je tabuk nai nemeni mia Jubo Congress Youth ni Congress rok Bubagra ni Rajbari o Phaimale Family nugu Risa rok riwoi Bubagra no borok koklam salaika tamo koklam salaika abo to viral ngia ko norno ang manake update reading nai Bubagra ni arok phaioi borok Youth Congress rok malai Family mangpli rok no ang phunugui dikha taute busong Bubagra ni jeman thai rok tau pointo pura recover ngia ko pura paioi success ngia ko tau pointo rinai hui Bubagra no thogi tongko saimia Bubagra next time rogo Congress rok bade thangnai saimia abo kaisa BJP no x remand deklaika abo sia bisi ni kok rok tamo ngai anorno ang pura phaiga kai saklai rinai taute buksong je tabo TIPRASA rok no TIPRASA accord direct funding 125 obo hairok kobangma Rizak to mukok kendo tau pointo abo implement nya ko ke abo abono tui kok sanai kuroi nini IPF to busanai kuroi jonojati rok busanai kuroi ko tei Tripura motha rok to Bubagra to chai tugui tongo abisingo malis nana bagoi abo sini sanmungsi jonojati rok sawo IPF rok sawo sini sanmungsi obo heke kok banglai tongo Kento Delhi thangoi kok samani ta pointo kamani nugya kento kaisa Bubagra ni bising tui tabo Congress rok male family abo election once janai kok tongo ke aja gon tabuk jonojati hinjana IPF hinjana rok bujina nango nangkai Bubagra ni wan sungmung obo hayung manu onkori phainai aja gawo nini duijona minister ei 11 jona MLA tui BJP ni onkori phaimanu o hai kok toma te MP khorja tongo Aja gawo sudo ang Tripura mothano simi onkori phaidihni samani klaiya IPF khainai norokbu sin TIPRASA ni man paisi mai angkai onkori phainan nango tei jonojati khai tonai sin TIPRASA bu sin norok joton nayo sin TIPRASA ni hamkrai sin TIPRASA ni hamkrai ingthu ADC area hamkrai ingthu haike norokbu nasigita tongli joton onkori ma phainai obono plan tongnai Bubagra je plan khaimani obo haike norokbu onkori phailai kai belai hamnai o mang bisingo kaisa his remand klaikha ba kaisa surungmung tongo ba saiman nango sungwan sunan nango next time rogo tabuk Bubagra Judinu BJP ni onkori phaikai sung Bubagra ni logi joton onkori ma phainai IPF to bihinan nai jonojati hinjanai rok BJP ni borok joton onkori phaikai nu janai amkai sung obo haike thoki jagi tongkai abo sini TIPRASA ni bagoi nu chayable abono se ang norno sana ni bagoi phayu taukte buksong ang keni bukhaw dukhorina ni bagoi phaiya sung man thai sudu neta leaders monti MLA chai tongkai ingya sung jonosadron chana nangnai obono kaisa bujimung tabuk DC election aitong busango tei obama election rok phaitong busango taukte buksong abo kaisa wan sujanai tongo belekai pen tongo open rono rok bu kisa khawana rok di tei joto borok thanja tongnani khaidi tei chaitok laidi TIPRASA no bom tekai thangri manno hamri manno obo kok men mudangui asai tongo tabuk sin Tripura o kento sin TIPRASA ni mantai sok tai rinai hnoi tabu BJP sarkar rok risiya ko abo bupro clear nai a clear ni akai next step norok wansungani chaitok di taukte buksong abo norok bu meeting khaile di salai tei man hage ano call khai sahodi kaham hamya sungbu public no saklai rinai update rinai age kaisa kok tabuk ADC area o video viral ngi tongmani mia usikang simi ONGC no tuyoi je para thangoi bomb blasting khayoi borongni khoni rutungmani gas khoni para area o thangoi bomb blasting khayakai TIPRASA ni jaga khoti ingu robot bagan nostongo nok rok brasungo lama rok phati bayoi nok rok crack thangbayo obo hainei khoi khoti maya obo haitui Bubagra saiman rok kobangma jaga mana khaijak aino hai tabuk phaipika rok sawo ADC hapang rok bai salai phaijak noi ADC hapang rok tabuk aksa je samani abo norok ani message rogo no khana comments rogo ADC hapang EM rok CM rok borok MDC rok rang chalai jak ni sawo abo busu jati clear rang sia epano ONGC ni hoite lakh koটি rang chalai kha ADC hapang ini koksil sanai butongo epano ang tabu kebno mazra rimani ya ba kebno target kai samani ya obo je public rok saman no se ang norno saklayu taukte buksong busu jati clear ang tebo clear khaya khakai norno o pura saklai rinai Tripura government da chai tong na ADC hapang sa abo ban thani clear sopaya ko baksa sini ADC hapang no dusi tongo ADC hapang ONGC ni hoite rang nawi chawoi kaisa hain hai kam ya phari rikha obo hai kok toma sili tongo sini borok ni bisingo no baksa ke
ONGC song borongni bisingtui rest house ba bisram jaga thaio ONGC ni bisingtui sramai rika public ni bagui obo hai hinui oktoma kajak kintu TIPRASA ni parani gas tiklait lang tongmani TIPRASA a area ni bororok phan manna nangu ADC area ni kuri bororok rang puisa manna nangu public ni sungmungkai amni bagui neta ro ba abo ADC hapang phanung to TIPRASA hapang phanung chai tang arang ro obo hai kok sil chai tong obo surai nani bagui tini norong thani phayu isia norok kaisa mangpli sobaika ONGC ni samung khaine rok bai tini Dr. Biswajit ni tabuk je TIPRASA ni bagui musi hainoi ishor ni samung khai tongnai TIPRASA ni hamkrai khai tongnai bazar khuluguri nai olkai rinai auto bagui ri tongnai kobongma jaga jagao TIPRASA ni sini mungnai tongnai bukha jomuri tongnai o Biswajit TIPRASA ni bagui o tamo saka tei o ONGC rok tamo salaka kisa video nu sungnai lenai abon pore Teisa norok bai kisa kok sanai क्योंकि त्रिपुरा का जो जनागण जो लोग नहीं चाहता है क्योंकि त्रिपुरा का जो नेचुरल रिसोर्स नेचुरल प्रॉपर्टी वो डैमेज हो रहा है इसका जो ये भी है इसका जो बेनिफिट है यहाँ का जो लोकल पब्लिक को नहीं मिल रहा है आप एसेट मैनेजर को बुलाए किसी को भी बुलाए हमें किसी को नहीं हमें क्या बुलाना है वो तो सभी है ये तो है नहीं कि एक दिन का हाँ यही तो हमको हमारा ऊपर बहुत प्रेशर है बहुत कंप्लेन आ रहा है अभी आ रहा है ना हम लोग को बात कर लीजिए अभी कहाँ ड्रिलिंग चल रहा है यहाँ से अभी तो ड्रिलिंग किया ही नहीं अभी जाएगा नहीं कहाँ किस पॉइंट पर कर रहा है ड्रिलिंग ये तो सभी को पता होगा जो हमारा जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है जो TIPRASA लोगों का उसका ज़मीन खराब हो रहा है एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है इसको कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है ऐसे इसको लैंड सीलिंग करके ले जा रहा है तो इसके कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी कोई नहीं ले रहा है रेस्पॉन्सिबिलिटी लेना होगा तो इसके लिए हमारा TIPRASA का परमिशन लेना होगा हमारा बिना परमिशन एक टुकड़ा ज़मीन भी खोद नहीं सकता खोद नहीं सकता सही बात तो इसलिए हम आपको गुजारिश करता हूँ आप लोग का परमिशन देखिए काम करिए बहुत रिस्क होगा इन फ्यूचर में बहुत रिस्क हो सकता है गवर्नमेंट को बोलिए हम मेरा तो टाइम नहीं है हम तो घूमता है मीटिंग करता है आप कॉन्सर्न डिपार्टमेंट को बोलिए हमारा डॉक्टर विश्वजीत है मेरा नाम और हमारा मुझे चिट्ठी देना होगा गवर्नमेंट को काम करना हो तो ट्राइबल एरिया में काम करना हो तो मुझे चिट्ठी देना होगा TTAD से गवर्नमेंट हो स्टेट गवर्नमेंट हो कोई भी ठीक है बता देंगे थैंक यू nukhana taukte buksong bot aroni jotoni kotor GS panungkha jesa panungkha ba chairman panungkha ONGC ni sabot naikul abo bai kok salai sung next time rogo khobor mannai tamong nai kintu TIPRASA ni area o haina hai bondo khai jangmani toisa samung khaina thaika abo ki ADC hapang da sakha na TIPRASA hapang sakha rang rong no tamu TIPRASA area o khai tau pointo TIPRASA rok manu ni kaisa pan khobor maya obo rok sinan nangai saimana nangai taukte buksong obo norok surai saimana ni bagoi sung jora wo Dr. Biswajit baibo huning ti call khai norok no update dinai saiman nai obo sabo o jaga sek lagi tongka sini TIPRASA rok no sabo thungui tongka sini TIPRASA area o tabo khaina hai kobongma jaga o bum phuti dinai crack bainai lama phati bainai hakai robot bagan rok nostong thangbainai aboni dai chabongnai TIPRASA ni area ni jaga rok bising ni bubuksa sterit lang thangkai TIPRASA olo ADC mani thangai ba sini geta TIPRAland but statehood TIPRAland man thangai sin TIPRASA rok tamono chanai tamno tau pointo abono tuinorok thansakai khorang tisalaya khai abo next time rogo norok sinan nangnai bujinan nangnai abo leaders neta rok saiman nangnai obo haikai judin sum porbai thoki jagai tongkhai ya abono tuinorok wansuk laidi para meeting khailadi tamo leaders tamo neta jotono no angke bono oro silsai kok samania sini TIPRASA ni hamkraini bagisi sini TIPRASA area ni jotono satellite lang thangbai ka kai ONGC som sunglo tamo sanai next generation sin TIPRASA rok phainai busabuti rok tamo chanai tamo tui unity khainai abo sung wansu laina nangnai aboni bagoinu norok step nadi meeting khailadi parani leaders rok bai neta rok bai kok pusak laidi abo sini bagai hamya jepuru nini parao nini nok rok bai thangbai ka phati bai kha lama rok wak bai kha robot bagan rok sila phila khai khlangi thangbai ka abor pro kai norok media o phaisa pane abong ya sikang simini step na dhini si ang norok no kaisa saklai mani si angobo borno birut khai samani buya kai sini TIPRASA no birut khai samani buya tam khai obo ham khai miliwi salayoi sung busango alert nani o kok si sabu sini TIPRASA thangnai de thangya sung komanai de komaya osi kaisa naharmung angbo isti kok sa norok bowan sugri taukai buksong kebno hamya sana ni bagai thangya ani kok nok norok
kisa short sapanu bujina jai tok di sung kumanai dai kamaya sung no job haike judin wanji si bu thoki kai sarkar bu thoki kai sung biang thangnai leaders neta ro bu thoki kai sung biang thangnai abo norok jotono malai di jotono salai di pok chap lai di haike si norok na elot dimani obo message bu ungkha norok o video no jemansak share khadi tei joto bormon phunone chujukari di nei norok jotono kaham tongdi susto tongdi tini ni bagoi jotono no haina hai khulum pikya